Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы комкоммӕ эфиры информацион рӕгъ абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыдысты цалдӕр социалон нысаниуӕджы объекты. Церемонийы хайад райстой уӕрӕсейаг уазджытӕ дӕр. Ацӕугӕ азы иууыл ахсджиагдӕр цаутӕ. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд юстицийы министры пресс-конференци. Ногазон ӕхсӕвы паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ бон уыдзӕн фыццаг телеуынынадон музыкалон преми Ӕрфӕны фӕдмӕ бакӕсын. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыдысты Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министры хӕдивӕг Игорь Кошин ӕмӕ Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы бӕстӕтимӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтимӕ социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президенты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Денис Травин. Республикӕйы къухдариуӕгадимӕ уазджытӕ азылдысты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттыл. Инспекцион азылд райдыдта Дзауы поселокӕй. Ам арӕзт ӕрцыд бирӕфатерон бӕстыхай. Дзауы районы администрацийы цур цӕрӕнуатон комиссийӕ куыст фӕцис. Ныридӕгӕн бӕрӕг сты, ӕввахс рӕстӕджы ног фатерты чи ӕрцӕрдзӕн, уыцы амондджын бинонтӕ. Уыдоны равзӕрстой 110 рады лӕуджыты ӕхсӕн. Цӕрӕнуӕттӕ уарыны фӕдыл комиссы банысан кодтой, зӕгъгӕ, сарӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй фатертӕ райстаиккой, иууыл тынгдӕр тыхст чи уыд, уыцы бинонтӕ. Ӕртӕ мӕйы дӕргъы ахуыр кодтой рады лӕуджыты царды уавӕртӕ. Ныр ӕппӕт куыст дӕр фӕцис ӕмӕ фатерты хицӕуттӕ ног азмӕ ӕрцӕрдзысты сӕ ног цӕрӕнуӕтты. Бӕстыхай бакӕнгӕ куыстыты гъӕдӕй райгондӕй баззадысты паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ уазджытӕ дӕр. Ӕмӕ ма абон нӕ горӕты цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыдысты цалдӕр социалон нысаниуӕджы объекты. Цытджын церемонийы хайад райстой республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ уӕрӕсейаг уазджытӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Абон цытджын ӕгъдауӕй байгом Кировы уынгыл ног сабидон ӕфсир. Сабидон арӕзт ӕрцыд 160 сывӕллонӕн. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд ӕппӕт нормӕтӕм гӕсгӕ ӕмӕ дзуапп дӕтты нырыккон стандарттӕн. Ам уазджытыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕлибых ӕмӕ бӕгӕныйы ӕхцимӕ. Нӕ республикӕйы территорийыл гом цы сабидӕттӕ ӕрцыдысты, уыдонӕй сабидон ӕфсир у ӕртынӕм. Дунейы скӕнӕг ус амонд раттӕд. Сабитӕ хъомыл кӕной, сабитӕ сӕуой ардӕм. Ӕвдон сомбон сӕ сард шы саразой, амондджын суй, амонд дунейы скӕнӕг сӕ балӕвар кӕнӕд. Ашы бӕстыхӕйттӕ иуылдӕр Уӕрӕсейы фӕрсысты, мӕ нал хатт дӕр уышы рӕсугъдзинад ӕсы рӕсугъд ахастӕ суй. Кӕсытӕ Ирыстоны размӕ кӕнын чи мӕ кӕнджысты, ӕс амонд дунейы скӕнӕг суй. Детский детский смех, чтобы здесь выросло не одно поколение будущего Южной Осетии, строителей Южной Осетии. Всего самого-самого доброго. Даже солнце вышло, погода радует. Побольше бы таких дней в нашей жизни замечательных. Дай Бог. Сабидон байгом уыдзӕн фыццӕгӕм февралы 2020 азы. Ныридӕгӕн арӕзт цӕуы, ардӕм чи цӕудзӕн, уыцы сабиты номхыгъд. Кусджытӕ райсдзысты конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Ацы бонты бафыст ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон барамынд сабидонӕн сӕргълӕууӕг снысан кӕныны фӕдыл. Уый дӕр ӕвзӕрст ӕрцыд конкурсмӕ гӕсгӕ. Сабидоны ӕппӕт хатӕнтӕ дӕр ифтонг сты уӕлдӕф уымӕлгӕнӕнтӕй. Алкӕмӕн дӕр сӕ уыдзӕн йӕхи рыгтӕн цъирӕн ӕмӕ музыкалон центр. Сӕрмагондӕй банысан кӕнын хъӕуы, сабидоны кӕрт хӕрзарӕзт куыд ӕрцыд, уый. Сывӕллӕттӕн хъазынӕн ӕмӕ улӕфынӕн ам арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Къахвӕндӕгты фӕрсты сагъд ӕрцыдысты сирены къутӕртӕ. Ацы хъуыддаг у подрядчикы сӕрмагонд лӕвар. Сабидоны фарсмӕ ма арӕзт фӕцис ноджыдӕр иу социалон нысаниуӕджы объект хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты бӕстыхай. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ комитеты кусджытӕ сӕ ног куысты бынаты кӕй кусынц ныр 10 боны. Бӕстыхайы куыстытӕ куыд ӕххӕст ӕрцыдысты, уымӕй сты райгонд. Комитеты ныридӕгӕн дӕр ис бӕрӕгбоны зӕрдӕйы равг. Цин кӕнынц сӕ ног арӕзт бӕстыхайыл. Президент Бибылты Анатолий сын ракодта ногазон арфӕ. Налоговая служба нашла свое постоянное место. И я уверен, что все сотрудники налоговой службы нашей будут работать в первое, в комфортных, хороших условиях, и второе, будут работать на увеличение бюджета Республики Южная Осетия. Я желаю хорошей работы всем тем сотрудникам, которые здесь будут работать, но и чтобы все сделать для того, чтобы наши предприниматели были довольны. И, конечно же, чтобы это Довольствие предпринимателей перерастало в увеличение бюджета республики. Благополучие этому дому, потому что здесь должно быть всегда горячо и холодно. И от всех сотрудников, которые работают в этом доме, будет зависеть благополучие республики. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кодта бынӕттон арӕзтадон фирмӕ «Бадо». Административон бӕстыхай иумиаг сисгӕ 1200 квадратон метры арӕзт ӕрцыд Суворовы уынгыл. Проектмӕ гӕсгӕ бӕстыхай у цыппаруӕладзыгон, уыцы нымӕцы ныккӕндтӕ дӕр. Ӕнцонвадаты нысанӕн фӕзуӕтты ӕмӕ асинтыл ӕвӕрд ӕрцыд плиткӕ. Асинты хӕцӕнтӕ та арӕзт ӕрцыдысты, згӕ кӕлын нӕ хӕцы, ахӕм ӕфсӕнӕй. Фыццаг уӕладзыгыл уыдзысты административон хатӕнтӕ, дыккагыл уӕвынад кӕндзӕн директоры кабинет. Сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы, агъуыст цы хуызы арӕзт ӕрцыд, уымӕ. Бӕстыхайы территорийыл арӕзт ӕрцыд машинӕтӕ уромӕн бынат дӕр. Проект сыххӕст кӕныны нысанӕн инвестицион программӕйы фӕлгӕтты рахицӕн ӕрцыд 55 милуан сомы. Четкъуты Регина, Хъоцыты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Ацы аз ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы ӕрцыд бирӕ позитивон цаутӕ. Азы райдианы байгом, афтӕ тынг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы гемодиализы хайад. Фӕлӕ уымӕй историондӕр цауыл нымад цӕуы ног гуырӕн хӕдзары арӕзтад, кӕцы абон байгом цытджын ӕгъдауӕй. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ног бӕстыхайы абон кӕй райгуырд дыууӕ чызджы. Чызджыты райгуырдӕн та ис сабырдзинады нысаниуӕг. Гуырӕн хӕдзары ногдзинӕдты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕйы репортаж. Ацы аз инвестицион программӕйы кӕронбӕттӕн у ног гуырӕн хӕдзары арӕзтад. Абон цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд, бирӕ рӕстӕг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы бӕстыхай. Республикӕйы президент ӕмӕ уазджытӕ сӕ раныхасы коллективӕн загътой ӕнтыстджын архайды фӕндиӕгтӕ. Дай Бог, чтобы в этом роддоме рождались тысячи и тысячи детей. И чтобы все эти дети были счастливы. Дай Бог. Жили в мире, в дружбе, во взаимопонимании. Дай Бог. Будущее республики начинается здесь. Да. Чтобы всегда действительно был детский крик, первый детский крик, чтобы мамы были счастливы, чтобы папы с цветами встречали, чтобы всегда был мир. Ног гуырӕн хӕдзары байгоммӕ ӕрхаста ноджыдӕр иу циндзинад. Абон ам райгуырдысты дыууӕ чызджы. Здесь у нее возможность находиться с ребенком. Все, что Она необходимо. полностью с Полностью ребенком изолирована круглые именно сутки. здесь. Никуда Круглые не сутки. выходит, ни с кем не контактирует. И это тоже очень важную роль играет с точки зрения всякого рода инфекционных вопросов. То есть Да. они вот здесь вдвоем. В условиях вот приравненных к виповским. Да? Что прекрасный ремонт, прекрасный И сколько таких палат у нас? Ну, у нас 10 коек. Гуырӕн хӕдзары ног бӕстыхай дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон стандарттӕн. Ӕнӕмӕнгхъӕугӕ медицинон ифтонгад ӕлхӕд ӕрцыд, цалынмӕ бӕстыхайы сӕрдӕн куыстытӕ нӕ райдыдтой, уӕдмӕ. Цӕмӕй уый ӕвӕрд ӕрцыдаид афоныл. Проектмӕ гӕсгӕ гуырӕн хӕдзар ифтонг ӕрцыд, фӕстаг домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм техникӕйӕ. Дохтыртӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕндзысты нырыккон ифтонгадыл, кӕцытӕ дзуапп дӕтдзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг стандарттӕ ӕмӕ домӕнтӕн. Профилон инвентар заказгӕнгӕйӕ аразджытӕ бахынцыдтой дохтырты хъуыдытӕ. Республикӕйы сӕйраг гинеколог Санахъоты Тамилайы ныхӕстӕм гӕсгӕ гуырӕн хӕдзары ӕвӕрд ӕрцыд, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм УЗИ аппарат ӕртӕ Д ӕмӕ 4 Д технологиимӕ, кӕцы фӕрцы дохтыртӕн йӕ бон уыдзӕн сывӕллоны ӕнӕниздзинад гуыбынмӕ дӕр басгарын. Хочется отметить оснащение. У нас будет аппарат УЗИ Волюсон экспертного уровня, который встречается даже в Москве только в отдельных перинатальных центрах и достаточно дорогой. Стоимость такого оборудования исчисляется 14-15 миллионов. И хочется сказать, что именно этот аппарат у нас сейчас есть в нашем родильном доме. На этом аппарате мы можем выявлять все пороки развития плода на ранних сроках с 12 до 21 недели. Гуырӕн хӕдзары ис 30 бынаты, уыдонӕй 20 бынаты уыдзысты гинекологион хайады ӕмӕ 10 та гуырӕн блокӕн. Фыццаг уӕладзыджы уӕвынад кӕндзысты сылгоймӕгты консультаци, гуырӕн палатӕтӕ ӕмӕ дыууӕ операцион блокы. К нам приехал из Беслана, из Северной Осетии замечательный врач-анестезиолог-реаниматолог Кудухов Мурат Михайлович, который владеет всеми новейшими методиками обезболивания в родах. То есть практически однозначно раньше здесь практиковалась именно эндотрахеальный наркоз. По новым методикам, естественно, нам нужна эпидуральная анестезия, нейроаксиальная анестезия. Мурат Михайлович прекрасно владеет всеми этими методами, поэтому у нас практически все кесаревы сечения проходят при нейроаксиальной анестезии. И плюс ко всему у нас идет обезболивание в родах. Объект эксплуатацимӕ раттын у республикон медицинон кластеры хӕрзарӕзтады кӕронбӕттӕн, цыран иу бынаты уӕвынад кӕндзысты республикон рынчындон, сывӕллӕтты реабилитацион центр, хирургион комплекс ӕмӕ ныр фыццаг пациентты райста гуырӕн хӕдзар дӕр. Битеты Ирина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объектыл азылды фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуӕг уазджытимӕ ауагъта ӕмбырд. Ӕмбырды рӕстӕджы хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд, ацы азы инвестицион программӕ куыд ӕххӕст ӕрцыд, уымӕн. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Ног объекттӕ байгом кӕныны фӕстӕ президент Бибылты Анатоли ӕмбырд ауагъта Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министры хӕдивӕг Игорь Кошин ӕмӕ Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы бӕстӕтимӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтимӕ социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президенты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Денис Травинимӕ. Ӕмбырды ма хайад райстой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, финансты министр Хӕбӕлаты Азӕ ӕмӕ арӕзтады министрады минӕвӕрттӕ. Боны дӕргъы президент ӕмӕ уӕрӕсейаг уазджыты хайадистӕй гом ӕрцыдысты ног социалон нысаниуӕджы объекттӕ. Президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ног объекты арӕзтад цӕрджытӕн у тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ сын ныфс дӕтты, сӕ царды уавӕртӕ кӕй фӕхуыздӕр уыдзысты ӕмӕ республикӕ размӕ кӕй цӕуы. Люди с уверенностью уже смотрят в завтрашний день, люди знают, что есть объекты, которые уже сегодня, скажем так, делают основу для более уверенного проживания на территории Южной Осетии и связывать свое будущее и будущее своих детей в таком безопасном, в безопасной республике и республике, где действительно идет планомерное развитие фактически всей инфраструктуры, социальной части, социально-экономического развития республики. Это опять-таки не может не радовать. Поэтому огромное спасибо еще раз хочу вам выразить как представителям России, руководству Российской Федерации за такое внимательное отношение и серьезное отношение в плане развития Республики Южная Осетия. Игорь Кошин йӕхимӕ Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министр Сергей Чеботаревы номӕй Хуссар Ирыстоны адӕмӕн ракодта ногазон арфӕ. Ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, абон гом цы ног объекттӕ ӕрцыдысты, уыдон се ппӕт дӕр арӕзт ӕрцыдысты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Игорь Кошин ма банысан кодта, махмӕ цы гуырӕн хӕдзар байгом, уый хуызӕттӕ Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл дӕр ӕрмӕстдӕр ис цалдӕр. Уый ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, гуырӕн хӕдзары сабитӕ кӕмӕн райгуырд, уыцы ныййарджытӕ кӕй райсдзысты хорз лӕвар. Афтӕ ма бафиппайдта, зӕгъгӕ, 2011 аз уыд фӕстиуӕгджын. Прошлый год, откорректированный год, мы выполнили практически на 100%, да, этот год тоже очень, очень хороший показатель. Из 54 мероприятий мы можем сказать, что 49 мероприятий мы выполнили. Остальные будут завершены в следующем году. Если брать абсолютные цифры, то на 2/3 в этом году освоение больше. Причем качественное освоение, это говорит о том, что настроился уже и строительный комплекс республики в такой планомерной, нормальной работе. Помните, мы с вами отмечали весной о том, что это, наверное, первый год, когда вовремя была готова вся проектно-сметная документация по всем объектам. Бибылты Анатолий бузныг загъта Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвӕрттӕн сӕ куысты тыххӕй. Ӕмбырды ма банысан ӕрцыд, ацӕугӕ аз ма баргӕ ацы аз инвестицион программӕ ӕххӕст кӕй ӕрцыд бирӕ ӕнтыстджынӕй дӕр. Уыимӕ имӕ ма ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд ӕрцыдысты цырд темптӕй ӕмӕ гъӕдджынӕй. Аразинаг ма цы объекттӕ баззадысты, уыдоныл дӕр куыст цӕуы ӕмӕ гуыримгъуыдмӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуой эксплуатацимӕ. Из тех объектов, которые мы осмотрели, вот, которые у нас фактически еще не дошли до завершения, я думаю, что вот этот короткий период, правда, неделя, которая есть еще, есть возможность, чтобы они уже закрыли все эти работы, которые, в принципе, они успевают провести. И все-таки у меня есть уверенность, что из этих 5 объектов, которые обозначил Игорь Викторович, останется, не считая гостиницу, так как он у нас переходящий, в принципе, на следующий год. Я думаю, что у нас останется один объект, это мемориал, и то из-за художественной части творческие люди, они всегда творчески подходят и чуть-чуть затягивают мероприятие. 2022 азы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт кӕцы объекттӕ хъуамӕ ӕрцӕуой, уыдон арӕзтадмӕ ӕрӕвналдзысты мартымӕ ӕмӕ сӕ арӕзтад хъуамӕ фӕуа ноябрмӕ, фидарӕй банысан кодта президент Бибылты Анатолий. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Остъаты Зауыр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ацы бонты Ленингоры районон тӕрхондон рахаста тӕрхон Гуырдзыстоны ӕмбӕстаг Важа Гаприндашвилийӕн аз ӕмӕ 9 мӕйы ӕмгъуыдмӕ ахӕстоны фӕбадын. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Важа Гаприндашвилийы кӕй ӕрцахстой паддзахадон арӕны режим фехалыны тыххӕй. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Иу аз ӕмӕ 9 мӕйы гуырдзыстойнаг дохтыр Важа Гаприндашвилийӕн Ленингоры районы тӕрхондон тӕрхон рахаста ахӕстоны фӕбадыны ӕмгъуыд. Гаприндашвилийы ӕрурӕдтой 9 ноябры Ленингоры районы Орчъосаны хъӕумӕ ӕввахс паддзахадон арӕны режим фехалыны тыххӕй. Гаприндашвили нӕ басаст, аххосджын кӕй у, ууыл, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон арӕны режим нӕ фехӕлдта, фӕлӕ ис Гуырдзыстоны территорийыл, кӕцыйы рӕстӕгмӕ соккупаци кодта Уӕрӕсейы Федераци. Рахӕсгӕ тӕрхон ссис карз куырдиӕтты ӕмӕ Гаприндашвилийы ӕвӕстиатӕй ссӕрибар кӕныны ӕрсидтыты аххосаг. Ацы хъуыддагыл, ома йӕ зӕрдӕ кӕмӕн риссы, уыдон ӕвӕстиатӕй ӕрывнӕлдтой Хуссар Ирыстоны арӕныл митингтӕ уадзынмӕ. Сӕ домӕн у дохтыры ссӕрибар кӕнын. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты оперативон басгӕрстыты рӕстӕджы бабӕлвырд ӕрцыд, паддзахадон арӕны сӕртыл уый кӕй рахызт развӕлгъау ӕппӕтыл дӕр ахъуыдыгӕнгӕ ӕмӕ йӕ архайдӕн нывӕзт саразгӕйӕ. Ацы факт бабӕлвырд кодта Гаприндашвилийы телефонон бадзырдтытӕ. Сӕрмагонд службӕтӕ ма рабӕрӕг кодтой, Гаприндашвили, куыд дохтыр, афтӕ активон хайад кӕй иста 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад дзуапп радта нӕ паддзахадон арӕнӕн иннӕ фарс цы куырдиӕттӕ хъуысынц, уыдонӕн. Ӕддагполитикон ведомствӕйы нымайынц, зӕгъгӕ, дохтырӕн рахӕсгӕ тӕрхонӕн ӕппындӕр ницы ахаст ис йӕ профессионалон архайдмӕ, кӕд ӕй иуӕй-иу политикон тыхтӕ афтӕ равдисыныл архайынц, уӕддӕр. Кӕцыфӕнды барадон паддзахады дӕр ӕнӕзакъонон архайды тыххӕй арӕны режим фехалджытӕ баййафынц ӕмбӕлон ӕфхӕрд, ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны дӕр у афтӕ. Гаприндашвилийы тыххӕй дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, йӕ архайды кӕй ис фыдракӕндон миниуджытӕ, кӕцыты тыххӕй уый ӕййафы ӕфхӕрд Республикӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл архайӕг закъонмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ ацы хъуыддагӕн йӕ профессионалон архайдимӕ иумиагӕй ницы ис. Гаприндашвили у хуымӕтӕг фӕткхалӕг, хицӕн тыхты хсӕн политикон тохы уацайраг, у ӕрмӕстдӕр провокатор, йӕ райгуырӕн бӕстӕйы йӕ хъайтарӕй равдисыныл куыд архайынц, афтӕ нӕ фӕлӕ. Дзырдӕуы Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрады официалон хъусынгӕнинаджы. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады куырдиаты дзырдӕуы, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны хицауадмӕ ис бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕ, кӕцытӕ дзурӕг сты, Гуырдзыстоны сӕрмагонд службӕтӕ кӕй архайынц афтӕхуыйнӕг гуманитарон професситыл хӕст идеон бархионты агурыныл ӕмӕ сӕ ахӕм фыдракӕндтӕ саразыныл ардауынц, кӕцытӕн бафидынц дзӕвгар финансон фӕрӕзтӕ. Хъыгагӕн, зындгонд тбилисаг дохтыр ӕмбӕрста, цахӕм провокаци аразы, уый, йӕ хатдзӕг у бӕрӕг. Ӕрмӕстдӕр тынг зивӕггӕнаг гуырдзиаг политиктӕ не спайда кодтой ацы цауӕй сӕ политикон рейтинг фӕуӕлдӕр кӕныны нысанӕн. Гуырдзыстоны ныгуылӕйнаг ӕмгӕрттӕн та ахӕм карз куырдиӕттӕ саразыны размӕ пайдадӕр уыдаид, фыццаг уал Гуырдзыстонӕн йӕхи мидӕг цы уавӕр ис, уыимӕ базонгӕ уӕвын, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ хъуыды кодтаиккой ацы адӕймаджы бартӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл, банысан кодтой нӕ республикӕйы ӕддагполитикон ведомствӕйы. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, бар никӕмӕн ис суверенон республикӕйы паддзахадон арӕны режим фехалын ӕмӕ ахӕм фӕткхалӕджы ссӕрибар кӕныны домӕнтӕн та ӕппындӕр ницы бындур ис. Тедеты Роза, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд юстицийы министр Лалыты Залинайы пресс-конференци. Сӕйраджыдӕр дзы ӕрцыд азы дӕргъы сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Уый ма журналисттӕн радзырдта министрады плӕнтты тыххӕй дӕр. Пресс-конференцийы фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Хыгъдон пресс-конференцийы рӕстӕджы Лалыты Залина журналисттӕн радзырдта ведомствойы куысты фӕдыл. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, юстицийы министрад у бирӕпрофилон ведомство, кӕцыйы архайды ххӕст кӕны нормативон ӕгъдауӕй, афтӕ ма йӕ хъус дары нотариаты, адвокатурӕйы, ӕфхӕрды ххӕст кӕныны, ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акттӕ ныффыссыны, ӕнӕзмӕлгӕ исады фӕдыл барад сфидар кӕныны ӕмӕ кадастрон хыгъды къабӕзты архайдмӕ. Министрады архайды сӕйрагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу у ӕххӕстгӕнӕг хицауады органтӕ цы нормативон барадон проекттӕ бавдисынц, уыдонӕн барадон антикоррупцион аргъ скӕнын. В этом году Министерство юстиции дало правовую антикоррупционную экспертизу на 394 нормативно-правовых акта, 40 из которых это законопроекты, около 114 это проекты постановления правительства и около 9 указов, на которые мы дали тоже заключение, и также более 200 нормативно-правовых актов органов исполнительной власти, которые имеют ведомственный характер. Что касается работы управления конкретно по законодательству, в прошлом году мы направили проект плана мониторинга правоприменения. Это с тем, чтобы во всех министерствах и ведомствах юридические отделы могли промониторить свои нормативно-правовые акты. В этом году мы вот уже подготовили информацию, которую мы направим в правительство о деятельности министерств и ведомств по мониторингу правоприменения. А уже в 2020 году мы подготовим доклад, который уже направим в правительство. И после его принятия правительством будет он направлен, этот доклад, президенту, и после его одобрения он будет опубликован в средствах массовой информации. Адӕймаджы ӕмӕ ӕмбӕстаджы барты фӕдыл дзурӕг ӕппӕт нормативон барадон акттӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕрцӕуой мыхуыргонд ӕмӕ сын ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ ис юридикон тых. У нас не было возможности, была нехватка газетной площади для публикования этих ведомственных актов. Они не публиковались и, следовательно, не имели юридической силы. Вот уже 2 года, это 18-19 год, когда Министерство юстиции является учредителем бюллетеня нормативно-правовых актов. И вот в этом году уже выйдет 8-й номер этого бюллетеня, где мы публикуем нормативно-правовые акты органов исполнительной власти, которые оговаривают права человека и гражданина. Это те нормативно-правовые акты, которые регистрируются в Министерстве юстиции, и Министерство юстиции, в свою очередь, ведет реестр этих нормативно-правовых актов. Юстицийы министрад ма регистраци кӕны ӕхсӕнадон организациты дӕр, уыдонмӕ не хсӕнады здӕхт цӕуы стыр хъусдард, уымӕн ӕмӕ растдӕр ӕхсӕнадон организацитӕ сты ӕмбӕстагонд ӕхсӕнады аразджытӕ. Журналистты ма цымыдис кодта фӕззӕджы ахӕстоны цы уавӕр сывзӕрд, уый. Юстицийы министр Лалыты Залина банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрмагонд контингенты архайдӕн рахонӕн ис, куыд режимон объекты мидӕггагон уагӕвӕрд фехалын ӕмӕ ӕфхӕрд ӕххӕстгӕнӕн управленийы кусджытӕм нӕ байхъусын. В 2018 году прошла реформа в управлении исполнения наказаний. Вот для вас я специально принесла фотографии, в каком состоянии была колония до реформы и какие изменения произошли вследствие реформы. Вот, пожалуйста, это следственный изолятор. Во всех. В общем режиме, в строгом режиме и в пеферсе, помещение, функционирующее в режиме следственного изолятора. Вот прогулочная, пожалуйста. Действительно, наши осужденные пребывали, коллеги, в ужасных условиях. Мы изучили проблему, которая была в 2017 году, и информацию представили президенту. После представленной информации президент согласился провести реформу. Благодаря нашему президенту была проведена реформа в 2018 году. В результате мы разделили на строгий общий режим, то есть теперь осужденные по строгому режиму сидят отдельно, осужденные по общему режиму сидят отдельно. До 2018 года у нас не было следственного изолятора. Вы прекрасно знаете, что они все сидели в изоляторе временного содержания Министерства внутренних дел. Сегодня мы сделали все условия, чтобы был следственный изолятор и чтобы они сидели в нормальных, я хочу сказать, человеческих условиях. Пожалуйста, столовая, которая тоже была сделана сегодня, и прием пищи, и условия содержания, они соответствуют нормам Уголовно-исполнительного кодекса. Вы знаете, что муссировались информация, что их избили, что в ужасном состоянии они были направлены в больницу. Ничего подобного не было. Мы работали тогда в эти дни, тоже, коллеги, в рамках закона. Пожалуйста, закон об учреждениях и организациях, исполняющих наказание в виде лишения свободы. Четко прописано. Если пресечение неповиновения или противодействие законным требованиям сотрудника уголовно-исполнительной системы, в этом случае применяется физическая сила. Но я хочу сказать, что применение как таковой физической силы не было, было физическое воздействие. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстыты фӕдыл дзырд цыд Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ацӕуӕг хыгъдон пресс-конференцийы рӕстӕджы. Битеты Ирина, Гӕззаты Елена, Хъоцты Александр, информацион рауагъд Абон. Ӕрбалӕууыд ног 2022-ӕм аз. Алы адӕймаг дӕр фӕтырны, цӕмӕй йӕ бӕрӕгбонон фынг уа дзаджджын ӕмӕ аив. Ног азы размӕ продукттӕ цы ӕргътӕм уӕй цӕуынц, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Хуссар Ирыстоны адӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц Ног азыл сӕмбӕлынмӕ. Фыдызгъӕл, цыхт, алыхуызон салаттӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг продукттӕ, дуканиты тӕрхджытӕ сты семыдзаг. Кӕд ма 2020-ӕм азы ӕрбалӕудмӕ нырма рӕстӕг ис, уӕддӕр уымӕ нӕкӕсгӕйӕ уынгты ӕнкъардӕуыд бӕрӕгбонон ӕзмӕлд. Дуканиты хицӕуттӕ продукттӕ йедзаг кӕнынц ӕфтауцдӕтты. Цӕрджытӕ та сӕхи рады хъуыды кӕнынц сӕ ногбоны фынгыл. Ногазон фынг дӕр не гъдаумӕ гӕсгӕ нӕ вӕййы ӕнӕ ӕртӕ уӕлибых ӕмӕ фыдызгъӕлӕй, ӕнӕ оливье ӕмӕ мандаринтӕй ӕмӕ шампайнаг сӕны авгӕй. Фыдызгъӕлы аргъ иумиагӕй сисгӕйӕ у 350 сомы онг. Мясо берут, конечно, под Новый год много. В основном всех интересует мякоть. Мясо у нас бывает местное. Средняя стоимость говядины? 340, а мякоть 390. Свинина у нас привозная. Мякоть 250 рублей, башина, вырезка есть, шейка, да, 350 рублей. Купаты сами делаем, 400 рублей стоит килограмм. Есть еще индюшатина, 350 рублей килограмм. Уый фӕстӕ бабӕрӕг кодтам бынӕттон цыхт кӕм уӕй кӕнынц, уыцы бынат. Ардӕм ӕй ласынц республикӕйы ӕппӕт районтӕй дӕр. Уӕйгӕнӕг Гӕбӕраты Виолетта нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ уый ницы хуызы райсы республикӕйӕн ӕддейӕ цы продукци ӕрласынц, уый. Ныридӕгӕн ӕрцӕттӕ кодта, ног азмӕ цы уӕй кӕна, уый. Местный шахтатӕ сты. Знауырӕмӕ мӕнӕ чирцимӕ райсын кодтой. Уже райдыдтой кӕнын, цӕттӕ кӕнын. Масло дӕр балхӕдтой, уже сыгъд дӕр балхӕдтой. Куыд афтӕ цъусгай сӕм Алы ирон бинонтӕ дӕр сӕ ногазон фынгыл ӕвӕрынц ӕртӕ уӕлибыхы. Кӕд раздӕр ӕфсинтӕ кӕрдзынтӕ сӕхӕдӕг кодтой, уӕд ныр ацы традици рох кӕны. Фылдӕр ӕртӕ уӕлибыхы кӕнынц ӕлхӕнгӕ. Ног азы хсӕв цӕттӕ къухниты раз сӕвзӕры стыр радтӕ. Адӕм ардыгӕй фӕхӕссынц уӕлибыхтӕ. Уый уже исӕм заказтӕ. Мӕ алы дӕр нӕм вӕййы бирӕ заказтӕ. Рублей капустаджынмӕ, картофджынмӕ, 250 та хӕбизы. Ма шафонӕй шафонмӕ кусут? Фарастӕй фарастмӕ. Ног азы хсӕвгӕ кусыстӕм 11-мӕ. Салат ӕрцӕттӕ кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг продукты фӕдыл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы, уыдонӕй дуканиты тӕрхджытӕ кӕй сты семыдзаг. Продукцийы аргъ баст у, кӕй уагъд у, уыимӕ. Иумиаг сисгӕйӕ иу банкӕ горохы аргъ у 50 сомы, ахӕм аргъ ис майонезӕн дӕр. Ногазон бӕрӕгбоны тӕф баст у мандаринтимӕ. Цитрусты хӕрзтӕф йӕхӕдӕг дӕр у зымӕгон бӕрӕгбонты символ. Ацӕугӕ азимӕ абаргӕ уыдонӕн сӕ аргъ фӕзынаргъдӕр. Кӕд фарон иу кило ӕлхӕдтам 60 сомӕй, уӕд ныр та у 100 сомы. Иунӕг бӕрӕгбонон фынг дӕр нӕ фидауы ӕнӕ адджинӕгтӕй. Дуканиты тӕрхджытыл ис сӕдӕгай хуыз конфеттӕ. Цӕстытӕ фӕйнӕрдӕм ралидз-балидз кӕнынц сӕ уындӕй. Дӕ бон у цахӕмдӕриддӕр дӕ хъӕуы, ахӕмтӕ равзарын. Куыд фӕзӕгъынц, дӕ дзыпп дӕ амонӕт, уый йеддӕмӕ маргъы ӕхсыр дӕр ссардзынӕ. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Тагъд рӕстӕджы горӕт Цхинвалы фӕфылдӕр уыдзысты фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Владимир Путины уынгыл сквер ӕмӕ фонтаны арӕзтад. 23 декабры горӕты администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ скусын кодтой фонтаны, цӕмӕй рафӕлгъауой, системӕ куыд кусы, уый. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фонтан кусы хорз. На сквер арӕзт йӕ кӕроныл хӕццӕ кӕны. Абон нын сарӕзтам пробный запуск донӕн, бакастыстӕм, алчидӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ куыст цӕуы. Ма нын баззади бакӕнын, сӕвӕрын бандӕттӕ, фонартӕ бакӕнын. Ӕмӕ мӕнӕ ма забортыл ӕфсӕйнагӕй огражденитӕ кӕси, уыдоны кӕронмӕ сӕвӕрын. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы дарддӕр дӕр уагъд цӕуы проект Бӕллицты фонтан. Сидзӕр сывӕллӕтты бӕллицтӕ сӕххӕст кӕныны нысанӕн абон телеуынынадмӕ ӕрбацыдысты геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны фӕдыл комитеты сӕрдар Бестауты Бала, Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыбиаты Сослан, Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Витали, Мидхъуыддӕгты министрады дӕлхӕйтты сӕргълӕуджытӕ, министр Наниты Игоры сӕргълӕудӕй. В преддверии Нового года я поздравляю всех наших детей, всех жителей Республики Южная Осетия. Желаю всем здоровья, удачи и, самое главное, мира. С наступающим Новым годом вас всех! Хорз нӕ гостӕвсӕвӕт, джӕбӕх нӕ гостӕвсӕвӕт, ахӕм шордыныр сӕвӕт, цӕмӕй корабликтӕ ма уазат, фӕлӕ уӕххӕсӕн уӕ будыл хӕднысайы амондых шаурыт. Ног азмӕ паддзахадон телерадиокомпани Ир цӕттӕ кӕны цалдӕр цымыдисон проекты. Сӕ иу у телеуынынадон преми Ӕрфӕны фӕд. Телемӕкӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы диссаджы шоу. Бӕлвырддӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанайы репортаж. Ног азы хсӕвы нӕ телекӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы диссаджы шоу. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани Ир уадзы фыццаг телеуынынадон проект Ӕрфӕны фӕд. Ивгъуыд азты кӕд нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ ног азы хсӕв ӕнхъӕлмӕ кастысты фарны изӕрмӕ, уӕд ныр та адӕмы размӕ рахӕсдзыстӕм ног, кӕй нӕ ферох кӕндзыстут, ахӕм шоу. Ӕрфӕны фӕд иу сценӕйыл ӕрӕмбырд кодта Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ирддӕр музыкантты. Фыццаг телеуынынадон премитӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты аивады хицӕн фӕдыздӕхӕнты минӕвӕрттӕ, афтӕ ма ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр кары адӕймӕгтӕ дӕр. Харибаты Вадим, Хаситы Сослан, Хуытыгаты Марина, Хӕдыккаты Алла ӕмӕ ӕндӕр зындгонд зарӕггӕнджытӕ ног азы хсӕв телеуынынады фӕрцы фӕуазӕг уыдзысты уӕ хӕдзӕрттӕм ӕмӕ уын барухс кӕндзысты уӕ зӕрдӕтӕ, цӕмӕй райгондӕй афӕндараст кӕнат ацӕугӕ аз ӕмӕ музыкӕйы зӕлтимӕ сымбӕлат ног 2002-ӕм азыл. Нӕ ног проекты сусӕгдзинӕдтӕ уын иуыл нӕ раргом кӕндзыстӕм, ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсынц алыхуызон сюрпризтӕ. Ацы проект телеуынынад цӕттӕ кӕны дӕргъвӕтин рӕстӕджы, куыстой йыл дыууын адӕймагӕй фылдӕр, ӕмӕ зӕгъын хъӕуы, кӕй нын бантыст бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕй бацӕттӕ кӕнӕм. Уырны нӕ, кӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстут ӕмӕ йыл ирд тӕлмӕнтӕ кӕй ныууадздзӕн, уый. Джиоты Оксана, Ӕрсойты Заремӕ, телекомпани Ир, информацион рауагъд. Абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Столы теннисӕй Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ рамбылдтой дыууӕ майданы. Ерыстӕ уагъд цыдысты Дзӕуджыхъӕуы. Хъӕзтытӕ иууылдӕр акӕнгӕйӕ 12 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменкӕты хсӕн фыццаг бынат бацахста Козаты Милена. Хистӕр кары къорды та дыккаг ссис Кокойты Аманда. Ерысы сӕрмагонд призтӕ иууыл ӕвзонгдӕр хайадисӕг ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинадӕй хорзӕхджын ӕрцыд Хъуылымбегты Виктория. Спортсменты бацӕттӕ кодтой тренертӕ Джиоты Мириан, Остъаты Лидия ӕмӕ Уалыты Ирина. Я давно готовилась к этим соревнованиям, так как это отборочный тур в СКФО. Я довольна своей игрой, я провела уверенно 5 игр, из 4 из которых я выиграла, одну проиграла и заняла второе место. Нас наградили кубками, медалями, грамотами и денежными призами. Я еще усерднее буду работать, чтобы в будущем году занять первое место. Я хочу достичь максимальных результатов в этом виде спорта. А сейчас мы будем готовиться к чемпионату СКФО, который будет проходить в Кабардино-Балкарии, город Нальчик. И я надеюсь, там тоже покажем хорошие результаты. На соревнования меня подготовили Ирина Валиева и Мириан Джоев. Я Амада Коева и поздравляю всех с наступающим Новым годом. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Нӕ информацион рагъды фӕстӕ кӕсут Цӕбиты Валентинӕйы авторон алӕвӕрд Ирыстоны ӕнувыд фырт Гаглойты Рутены музей-хӕдзары дыккаг хаймӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.